Baik, selamat datang kembali di channel saya Dok Vanza untuk sudah lama tidak membuatkan video karena saya betul-betul lagi sibuk teman-teman. Jadi hari ini kita akan membahas topik kesehatan lagi teman-teman. Kita akan membahas tentang virus corona atau COVID-19 yang sedang melanda dan mewabah dunia ya. Dan bukan tidak mungkin Indonesia akan terkena dampak yang sangat besar dari wabah COVID-19 ini. Jadi COVID-19 itu apa sih? Jadi ada yang pernah bertanya kenapa diberi nama COVID-19. Jadi COVID-19 itu merupakan kependekan dari coronavirus disease atau penyakit yang disebabkan oleh coronavirus. 19-nya dari mana? Karena virus ini ditemukan atau diidentifikasi pertama kali pada tahun 2019 di mana terjadi bencana di Wuhan. Namun saya tidak akan membahas banyak tentang virus ini. Saya tidak akan membahas banyak tentang apa gejalanya, apa kriteria masuk dalam kategori pasien COVID-19, apa pengobatannya dan lain sebagainya seperti pada video-video yang lain. Karena saya yakin teman-teman sudah mendapat informasi yang banyak tentang itu, mulai dari televisi, mulai dari edaran-edaran yang dibagikan oleh fasilitas kesehatan, baik melalui televisi dan media-media lainnya. Dan saya yakin teman-teman juga sudah tahu tentang bagaimana pengobatannya di Indonesia, terus bagaimana teknik pencegahannya, langkah-langkah pemerintah yang sudah lakukan untuk pencegahan COVID-19 ini. Nah, kemudian pemerintah sudah melakukan banyak teknik pencegahan ya. Salah satunya dengan melakukan disinfeksi di seluruh kota, baik itu kota besar maupun kota-kota kecil. Kemudian selain itu pemerintah sudah menyediakan chamber untuk cuci tangan ya bagi teman-teman supaya selalu mencuci tangan ya. Kemudian bahkan sudah banyak di luar sudah melakukan pembagian masker secara gratis dan secara besar-besaran ya. Jadi pemerintah melakukan ini tentunya dengan tujuan yang baik untuk melakukan pencegahan terhadap penyebaran COVID-19 ini. Namun apakah teman-teman yakin bahwa cara teman-teman melakukan pencegahan itu sudah benar? Jadi mulai dari cara cuci tangan, apakah sudah benar? Kemudian cara memakai masker, apakah teman-teman sudah memakainya dengan cara yang benar? Kemudian apakah teman-teman sudah melakukan etika batuk yang baik dan benar? Jadi pada video kali ini kita lebih fokus kepada 3 poin ini. Jadi yang pertama itu tentang cuci tangan. Jadi kenapa sih harus cuci tangan? Karena tangan itu merupakan salah satu organ tubuh kita yang sangat aktif ya. Dimana untuk membuka pintu kita pakai tangan, kemudian untuk memegang ini itu kita pakai tangan. Dan bukan tidak mungkin tangan ini akan dengan mudah, baik itu secara kita sadari maupun tidak kita sadari, akan memegang hidung atau mulut kita. Nah, dengan demikian maka virus atau bakteri itu dapat masuk ke saluran pernafasan kita ya. Jadi kenapa harus dilakukan dengan baik dan benar? Karena jika tidak dilakukan dengan baik dan benar, maka kemungkinan untuk kuman, virus, bakteri, dan mikroorganisme lainnya itu dapat bersembunyi di sela-sela jari kita yang tidak tersentuh oleh hand sanitizer atau yang tidak tersentuh oleh sabun atau air ya. Makanya harus dilakukan dengan baik dan benar. Ya, cuci tangan itu ada 2 ya. Ada yang menggunakan hand sanitizer dan ada yang menggunakan sabun. Jadi saat mana kita menggunakan sabun, saat mana kita menggunakan hand sanitizer. Jadi kalau kita pakai hand sanitizer itu jika kita tidak secara kasat mata tidak menemukan adanya kotoran di tangan kita ya, maka kita boleh menggunakan hand sanitizer. Kalau kita menggunakan sabun dan air mengalir itu jika kita temukan secara kasat mata ada kotoran yang menempel pada tangan kita, maka kita harus cuci tangan dan lakukan ini secara rutin. Nah, bagaimana cara melakukan teknik cuci tangan yang baik dan benar? Nah, berikut saya tayangkan videonya yang saya ambil dari beberapa sumber yang bisa dipercaya. Mari kita saksikan sama-sama.
Baik, itulah teknik cuci tangan yang baik dan benar. Berapa lama teknik cuci tangan yang baik dan benar? Jadi jika kita menggunakan hand sanitizer, maka lama waktu cuci tangan yang disarankan oleh WHO itu adalah 20-30 detik. Kalau kita menggunakan sabun dan air mengalir, lamanya itu adalah 60 detik. Itu semua ada tujuannya. Kemudian yang berikut adalah masker ya. Bagaimana sih cara memakai masker yang baik dan benar? Jadi kenapa harus dilakukan dengan baik dan benar? Karena kalau kita tidak lakukan dengan baik dan benar, maka kemungkinan untuk kuman atau virus ini untuk tetap masuk ke dalam saluran pernafasan, ke dalam mulut kita itu masih sangat besar ya. Ya, masker itu ada berbanyak macam ya. Ada masker N95, ada masker bedah. Nah, masker yang sering teman-teman pakai itu adalah masker bedah, di mana ada karetnya, kemudian ada penutup di sininya yang menutup sampai mulut sini ya, mulut dengan hidung. Kemudian masker N95 itu biasanya dipakai di rumah sakit oleh tim medis. Jadi dia bentuknya lebih moncong dan kemungkinan untuk menyaring partikel, bakteri dan lain sebagainya itu dia lebih bagus. Jadi bagaimana cara memakainya dengan baik dan benar? Jadi mari kita simak videonya. Halo sahabat Mangusada, saya Dr. Dedi, dokter umum di Rumah Sakit Daerah Mangusada, Kabupaten Badung. Kali ini saya akan berbagi informasi mengenai cara pemakaian masker yang benar menurut WHO. Pertama yang harus dilakukan adalah mencari masker yang benar, yakni yang dibuat dengan menggunakan dua bahan berbeda dan dijahit menjadi satu. Satu sisi dibuat berwarna, sedangkan sisi lainnya berwarna putih. Mencari sisi atas atau bawah. Sisi atas biasanya dilengkapi dengan sebuah kawat di dalamnya. Sisi yang berkawat itu harus berada di atas hidung. Kawat tersebut harus ditekan agar tidak menyisakan celah yang terbuka antara hidung dan pipi. Menarik bagian bawah masker hingga menutup dagu. Masker harus menutup hidung hingga dagu. Jangan pernah melepas masker dan menempelkan di leher. Masker tidak boleh digunakan ketika sudah dilepaskan. Masker dilepas dengan menarik tali yang ada di masker. Jangan memegang sisi masker yang berwarna. Demikian informasi cara pemakaian masker yang benar menurut WHO. Dan jangan lupa lakukan hand hygiene setelah melepas masker. Semoga bermanfaat. Ya, itu tadi tentang bagaimana memakai masker yang baik dan benar. Kemudian yang berikut adalah etika batuk. Jadi ini penting, kenapa? Karena di saat kita batuk itu kita mengeluarkan droplet. Nah, itu bahaya bagi orang-orang sekitar kita. Jadi itu bisa menularkan penyakit kepada orang-orang di sekitar kita. Nah, itulah alasannya kenapa pemerintah untuk menyarankan kita untuk melakukan social distance atau menjaga jarak minimal 1 meter. Karena di saat kita batuk itu kemungkinan droplet paling jauh itu adalah 2 meter. Dan dia rata-ratanya itu 1 meter. Makanya pemerintah sarankan untuk tetap jaga jarak 1-2 meter. Lalu bagaimana di saat kita batuk supaya tidak menularkan ke orang lain? Ya, jadi berikut adalah etika batuk yang baik dan benar. Etika batuk dan bersin yang benar, yaitu menggunakan lengan baju bagian dalam, menggunakan masker menutupi hidung dan mulut saat batuk atau bersin, menggunakan tisu menutupi hidung dan mulut saat batuk atau bersin, buang tisu selesai digunakan ke tempat sampah, dan segera lakukan kebersihan tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir atau gunakan hand drop. Mohon maaf Ibu, karena Ibu batuk, demi kesehatan kita bersama, Ibu harus menggunakan masker. Ini cara penggunaan masker.
Ayo terapkan perilaku hidup sehat. Proteksi diri Anda dan sekeliling Anda dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, karena setiap orang berhak atas lingkungan yang sehat. Ya, itu tadi tentang etika batuk yang baik dan benar. Jadi saya rasa ini cukup untuk teman-teman, dan saya berharap setelah teman-teman menonton video ini, teman-teman bisa melakukan teknik-teknik yang sudah saya tampilkan di video ini tadi. Kemudian dan saya berharap teman-teman melakukannya dengan baik dan benar, ya. Saya juga berharap supaya jika teman-teman merasa bahwa ini penting untuk orang lain tahu, ya teman-teman share video ini, ya teman-teman, ya. Akhir kata, jika teman-teman menyukai video ini, silakan menekan tombol like-nya. Jika teman-teman tidak menyukai, silakan menekan tombol dislike-nya. Oke? Dan yang terakhir, mari kita memberi dukungan kepada tim medis kita, kepada pahlawan COVID-19 ini yang sesungguhnya, ya. Jadi kita berikan dukungan dengan cara kita masing-masing, ya. Kalau bisa dengan doa, mari kita berdoa bagi tim medis kita supaya mereka tetap selamat, supaya stok alat pelindung diri kita tetap tersedia, ya, karena berdasarkan berita, berdasarkan informasi-informasi dari media sosial di luar sana itu, bahwa tim medis kita ini berperang mati-matian dan dengan alat pelindung diri yang sangat minim. Jadi kita berdoa bagi mereka supaya mereka tetap semangat menghadapi wabah ini, ya. Dan mari kita menjaga kesehatan diri kita masing-masing. Ingat, patuhi himbauan dari pemerintah, ya. Kalau dibilang stay home, ya stay home. Kalau dibilang berdiam di rumah, ya tolong patuh. Jadi ini untuk kebaikan kita bersama. Tentunya ada banyak kerugian yang kita alami selama wabah ini. Bukan hanya petani, ya, bukan hanya pedagang, mahasiswa juga, calon-calon pegawai juga. Kemudian ada yang masa pendidikannya diperpanjang, ya. Kemudian ada yang tidak lulus jadinya, ya. Tentunya kita sudah mempunyai kerugian kita masing-masing. Kita alami kerugian kita masing-masing, dan ini bukan hanya masalah kita saja, tapi ini adalah masalah yang dialami oleh seluruh dunia, ya teman-teman, ya. Jadi buat teman-teman yang masih mengeluh, kalau saya tidak keluar nanti bagaimana saya makan, bagaimana saya minum, bagaimana nasib pekerjaan saya, ya kita harus, mau tidak mau kita harus begini, karena ini masih perkara nyawa, ya. Karena ini adalah perkara nyawa, dan ini adalah perkara besar yang tidak dihadapi oleh Indonesia saja, tapi seluruh dunia sangat lumpuh dibuat oleh COVID ini. Akhir kata, mari kita berdoa supaya semoga wabah ini cepat berlalu, ya. Semoga kita semua selamat dari wabah COVID-19 ini. Tetap stay home, teman-teman. Akhir kata, saya mengucapkan terima kasih. Jangan lupa subscribe, ya, nyalakan juga tanda loncengnya. See you next time, dan stay terus di channel saya Dok Vansa untuk